Saam hlabu nambar 7nak. Dingnak hrang thlacamnak. Maw Bawipa ka Pathian, nangmah cu ka beunak na si. I dumtu pawl hnen ihsin i run awla i hum aw. Cuti lo cun zohman ih run thei nawn lonak hmunah kiosa bangin in thiarhlo ding ih cutawkah in bauhthlek thluh ding a si. Maw Bawipa ka Pathian, mi pakhatkhat parah thil ka ti sual ih ka lamṭang pawl ka phiar sawm ih a um menmi ka ral ka tuahmawh a si ahcun, ka ral in i dawi in i kai seh, i sat aw sehla i that seh. Ka ruak cu mualpho in leidip lakah taan seh. Maw Bawipa, na thinheng in tho aw, ka ral pawl ih thin aithoknak do dingah ding aw, ṭhang awla i bawm aw. Ziangahtile dingthluk lairelnak thawn thuṭhen cu na duhmi a si. Na kiangkap ah mi hmuahhmuah ko khawm awla tlunlam ihsin run uk hai aw. Maw Bawipa, nang cu mi hmuahhmuah ih thuṭhentu na si. Curuangah ka felnak le ka ṭhatnak bangin ka thu ṭhen aw. Nang cu a dingmi Pathian na si. Kan ruahnak le kan duhnak tla thu na ṭhen. Miṭhalo pawl ih ṭhat lonak cemter awla miṭha pawl laksawng pe aw. Pathian cu ka ralphaw a si ih i humtu a si. Amah ih duhnak a thluntu pawl a humtu a si. Pathian cu a dingmi thuṭhentu a si. Miṭhalo pawl cu a hnong ringring a si. Milai pawl an sir awk lo a si ahcun Pathian in a ralnam a taat ding. A li a nawp ih sai dingah a tiar zo. A mi thahnak hriamnam pawl a lak ih a vaam hluahhlomi a conkiang pawl a bih. Zohhnik uh, miṭhalo pawl ih thupolmi cu ṭhat lonak lawng a si. Siatsuahnak lawng an ngaihtuah ih mibum hlir in khua an sa. Leilung ah khur thuk zet an lai. Cule an laihmi khur sungah anmah riangri an tla. Ṭhat lonak an tuahmi cu an hnenah a thleng kir ih mi thisen an suahmi cu an lu parah a thleng sal. Bawipa cu a dingmi a si ruangah lungawi thu ka sim ding. Cungnungbik Bawipa ih hnenah thangṭhatnak hla ka sak ding.